Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ARSA dá Mog bagir dormiyanit larái óiye hoódde, inor babote Indonesia ammare Rohingya ókkol háidai no fari hórtal gorédde, inor babote ar Malaysia ammare din Rohingya ókkolor entezamiyot asé, inor babote dá ar zin Rohingya koumor uore Mog bagi zulum goijjé de inor hélaf duniyar torfóttun ekcon loibolla HRW r torfóttun dorhás goijjé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zibá niki AIN report zibá uggwá news asé, ibá ammare lekédde Mog bagir gáñthi ekkán ammare goto hailla 5 baze 20 minit ammare házinna zin ARSA r azadir larái gorédde hítarar torfóttun uggwá dhoóñr operation solonor zoriya Mog bagi ókkol kessú moijjé, kessú zohóm óiye ar kessú gáñthi sári dáiye goi eén hoiyóre yó lekédde yíanoré yó zana giyé. Mongdur uttore ziyán niki Ŋáin Cóñor dá Monziri fara asé, yíanor dormiyani ammare ziyán Mog bagir ekkán outpost ammare ARSA r operation force or torfóttun uggwá dhoóñr hámla goijjé buli hoiyóre lekér. Ehá hámla goijjé de héçe Mog bagir torfóttun ó dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol, gura átiyar ókkol endilla hámla ókkol goijjé, ar endilla main bom ókkol ó sairó dhagottún garai de iín ó kessú kessú fuitte endilla hoór. Kintu laráir douran ammare fañs zon foijjonto Mog bagi moijjé, ancto zon zohóm óiye, ar kessú dáiye goi endilla hoiyóre AIN news zibá niki asé, ibá ammare leikké de yíanoré yó zana giyé. Ehá Mog bagi dónor baade yó lagatar zaga híyan ammare endilla mukabela ókkol soler hoódde yíanoré yó hóbor ammare lekédde dahá za. Kintu e laráir babote ARSA r torfóttun honó ekkán elan goríyoré nuaiyé, larái óiye de óine no, ar hoddúr óiye de, ar honnót óiye de, inor babote honó ekkán hoói nuaiyé. Kintu sóiyi hóboror babote añárar torfóttun detail or sáte cek gorír, independent verify gorí faridde óite gile onorar muntu házir goríyum. Ehá ziín niki endilla Arkanor bútore mukabela ókkol ór, inor zoriya endilla Mog bagir torfóttun óiya noóiya nathok ókkol goríyoré duniyar muntu Rohingyar azadir fous ókkoloré bodnam goríbolla dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorér, ar lobi tim ókkol duniyattún háyar goríyoré endilla dhoilla bodhoilla propaganda filim ókkol banadde yíanoré yó dahá za. Ehá ziín Rohingya koumor hefazotolla buli hoiyóre átiyar dóijje de Rohingyar nojuwan ókkol asé, ítara beggín Arkanor zominolla buliyóre ze moksód loi goijjé, hé moksód loi tará beca diyaiyé gorí no fare, organization or policy zibá asé, ibá mutabek tarattún sola fore, Arkanor zominor diyan demand gorér, ibá mutabek no soler. Ehá beca diya endilla Rohingyar átiyar dóijje de zibá niki RSO asé, ibá Bangladecór mare zaga loiyóre lorasora gorér, ar endilla híbar hélaf honó ekkán hóbor tulédde óite gile, íba zulum goillé yó hóbor tulédde óite gile, ítara aró maribó en hoiyóre dómki ókkol dedde yíanoré yó dahá zar. Ar hítararé saport goré de, RSO re saport goré de, ítara ARSA dá ARA r elzam ókkol noiya noiya goríyoré niyalar, ar uitará itará gin niyalar, endilla ammare thaim ókkol furai zargói. Rohingya koum ódde lagatar duk fat asé, zalem ducmon ziín asé, itarar torfóttun Rohingya koumor uore lagatar zulum gorát asé. Ar endilla Rohingya koumor átiyar dóijje de dormiyani mare bonaboniyot no táke de, yíanoré dekíyoré kessúre tarár uzu goríyoré endilla faida hásil goré, Rohingya koumoré komzur goré de yíanoré yó dahá za. Ar endilla ziín Ruáingga koumor uore ódde zulúm hínor babote ziín RSO asé, itará héndilla zulúm óileyó abas hínoré notuliyó, hóbor hín notuliyó, osóde tulódde de kina añárar kobzar mazé zedún asé iínoré mari félaiyum endilla hoiyóre, endilla hóbor ókkolor mazé hás gorí añáráre domki de diyó becá bicí asé RSOr sapotar ókkolé. Yiánolla buliyóre añára Ruáingga koumor hédmot goríbolla laimmí de hísafe añára tuáñrár hóbor hoilé taráre mari félodde de gile tuáñrár hóbor nohoiyúm de yiánoré endilla mon banaiyóre raikkí. Kintu ziín niki ARSAr báiyain kemor mazé asé, iín beggín Arkanor bútore zaibagói buli acá gorír, ar kemor mazé ziín ór, ekzon ódde ARSAr báiyain zodi kemot no tákedde óite gile ítara elzam di no faribó, maredde óite gile Bangladecór hókumote taráre dóribo, ar tarár ziín niki moksód asé yiánor mazé kamiyab no óibo, ar Allaye zodi iín beggín dekér hone golot gorér, sóiyi gorér, sóiyi ódde óite gile taráre Allaye basaibó, golot gorédde óite gile Allaye híanor sáza hámoká dibó. Yiánolla buliyóre beggíne etminan rakí mili zuliyóre Arkanor zominolla ham goríyum buli acá gorír. Eha Arkan sáriyóre becá bicí Ruáingga koum Bangladec aiccé, Bangladecót sáriyóre kessú kessú Ruáingga Indonesia buth loiyóre endilla giyégói. Ehón buth loi giyé de hítararé Indonesiar mazé welcome no gorér, héndilla IOM or torfóttun honó ekkán kanuni register no goríyóre toitta modot ókkol goijjíl ítararé ehón 3 mac foijjonto modot ókkol no fade yiánolla buliyóre Indonesiar ziyán niki Riau state or Pekanbaru town ziyán niki asé, yiánor mazé táke de ziín Ruáingga ókkol asé, endilla ítara becá bicí mili zuliyóre taráttun tákibolla zaga nái, háiti loiti nái, baade dabai ocúd gorí no farer, fuain cuain lekáfora gorí no farer, onómikkattú modot ókkol no fadde, yiánor zoriya becá bicí duk fadde, yiánolla buliyóre endilla 18 tarík Me macor din ziín refugee ókkol asé, ítara kessú maiyafuain, gurafuain, kessú family ókkol miliyóre ziyán IOM or office asé, yiánor muúntu cántir saáte dolo óiyore taráttun kessú modotor dorhás goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla tará modot magileyó tuáñra endilla ar donor zagar mazé dola no óiyo, modot gorí faribó no faribó, iínor babote honó ekkán juab no de, lagatar ítara duk toklifor mazé zindigi ókkol gorédde yiánoré yó dahá za. Ar héndilla din Ruáingga ókkol Malaysiar mazé zaiyóre sára loiyé, becá bicí Ruáingga detention center or mazé yó taráre dóriyóre raikké, taráre bekanuni goillé de yiánolla buliyóre sáza diyé, sáza diyóre eri no de, detention center or mazé rakíyóre deport goríbolla, sófor gorái dibolla buliyóre entezam gorí raikké de héndilla detention center or mazé becá bicí Ruáingga ókkol héndilla duk toklifor mazé asé. Goto hailla Malaysiar zibá niki Malaysiar refugee registration document zibá niki DPP program asé, ibá hás goríyore Ruáingga ókkololla, refugee ókkololla buliyóre hámica decór bútore tákibar program no, zedún niki refugee status demand goré, asylum seeker ókkol zedún niki asé, itaráre endilla bosbana program ibár mazé tinnán rasta asé de. Ek lombor mazé taráre wapes nizor decór mazé fargarái don, íba dec yían loiyóre hókumot loi hotábattára hoi repatriation gorón. Dui lombor mazé resettlement program loiyóre tesara decór mazé foóñsai don. Tin lombor mazé deportation, zibá sófor gorái diya hoó, bola zuri nizor decór mazé foóñsai diya, e tinnúa torika asé de buli hoi Free Malaysia Today hoó de e news ibár mazé leikké de yiánoré yó zibá Malaysiar Home Minister Saifuddin Ismail asé, ibár torfóttun endilla pilot program zibá niki Januarir 1 tarík 2026 or lótiyóre cúru goijjé de, íbar mazé National Security Council or directive nombor 23 mutabek íba decór bútore zedún niki táke hítara systematic ar organize goijjá ar ítarar list goijjá ziín niki asé, iín furafur decór bútore kanuni bone fán. Hítarar mabala ziín asé, DPP program zibá niki asé, ítarar bosbana tinnán rasta, ítarare repatriation gorón, ar yáto resettlement goron, yáto bolazuri sofor gorai don, e tinnán rasta baade Malaysiar mazé táibolla tarattún honó rasta nái buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ítarar fúañti immigration zimmadar ziín asé, ítara yó giyé, ziín niki hókumotor torfottún DPP program cúru goijjé, ibár mazé tará refugee status ziín niki asé, iínoré fáisala gorí ibár mazé hás goríyoré Ruáingga koumoré cúruttu loi diyoré goijjé. Ehón immigration center dectí mazé zedún niki Ruáingga ókkol asé, iínoré list gorér. Ar Home Minister átor mazé 20 foijjonto ministry adda hókumotor agency ókkol mili zuliyoré ham gorér. Ar tarár personal information, biometric data baade cokol record gora, baade awaz record gora, ziín niki Malaysiar uggúa micro electronic system asé dé, ibá loiyóre test gorér hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar foóila hissár mazé ziín Ruáingga refugee Bormattún asé, iínoré goijjé, ar héçe bútore taráttún 4008 zon foijjonto endilla faiyé buli hoiyóre yó hoiyé, 4010 zon accíl, héçe bútore ekzon Sudani, ar ekzon Siriyar, taráre yó endilla foóñsai dibo, endilla hoiyóre yó hoór. Iínor mazé taráre ziín niki ham ókkol asé, ítararé support goríbo de iín hondilla hoilé, muúmar aibó de thaimor mazé ziín sóori ókkol ziín asé, híin tarár bidda mutabek, tará zane mutabek ziín ham ókkol asé, iínoré gorá zaibó, ziínoré endilla refugee boc 20 bosórottún 40 bosór foijjonto ziín asé, iínoré endilla hamor mazé gola zaibó, ziín hás goríyoré uáin yián cisbis ókkol niyala de manufacture gorí de iínot, baade gór building bañdí de construction hamor mazé, baade aldol goré de endilla gas gusala lagar hamor mazé, baade endilla oinno service ókkolor mazé taráre ham dibó, ziínot endilla Malaysiattú lage de workforce labour ókkol ziín asé, iínoré homiyot aníbo, ar ziín Malaysiar entezamiyot asé de, héçe bútore saá doite gile 10% foijjonto bidecitta endilla Malaysiattún bair gorí dibar, héçe bútore 1.7 million foijjonto óibo, héçe bútore 17 million foijjonto decór bútore ham goré de ettún 1.7 million foijjonto decóttun bair goríbar endilla entezam goríbo, endilla hoiyóre yó hoór. Ar zibá niki Home Minister Bidar detention center asé de, yíanor mazé sófor giyé de héçe hás gorí media ókkolor muúntu hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar program ibá January 1 taríkottú cúru goijjé, aidde macór 1 taríkor mazé hótom óibo, endilla hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ziín Mog bagir torfóttun Ruáingga koumor uore 2024ot kotole am goijjé de héçe añçir thalodda matár thalar thal ziín niki Hoiya Surir mazé Mogor torfóttun kotole am goijjé de iínor babote Human Rights Watch or torfóttun goto hailla uggúa report niyalaiyé, héçe bútore 2024or mazé ziín niki Mog bagir torfóttun 2024 May macór 19 tarikka ziín zulúm ottasari ókkol goijjíl de híinor mazé gura fuain ókkol, beçain ókkol, burá manúic ókkol kula hale confirm moijjé de 170 zon foijjonto faa giyé, eén hoi HRW r torfóttun report or mazé hoiyé. May macór 19 tarikka zibá niki niyalai diyé, ibár gonzing hísabe report or skeletons and skull scatter everywhere buli hoiyóre, endilla matár thala ókkol, añçi ókkol, agagura, bácer agagura cíñça hittá óigiyoi, héndilla nam diyóre 2024 May macór 2 tarikka Butidongor Hoiya Suri ziyán niki asé, yíanor mazé óiye de mamela iínor babote Human Rights Watch or torfóttun saik goríyoré report bair goijjé. Héndilla lorair douranor mazé Mog bagiye fara yían gír diyé de héndilla thaimor mazé Dhola border dóriyoré Ruáingga public ziín asé, itará dáiboilla buliyóre kucíc gorédde héndilla thaimor mazé thal thal goríyoré Mog bagir torfóttun mari félaiyé, baki asé de itarár boyan mutabek zana giyé endilla hoiyóre hoiyé. Tará hás gorí Mog bagiye 5 fut dhákottú táiyoré guli maijjé dé, endilla tarár femilittún basi asé dé Kobir Ahmod hoóde ibár torfóttun Human Rights Watch ore hoiyé buli hoiyé. Ar endilla konfam goijjé 170 zon foijjonto moijjé, ar andaz hísabe 500 foijjonto óit fare endilla hoi, elan goijjé, éçe bútore gura fuain cúde 90 zon asé buli hoiyóre hoiyé. Ar endilla report ibáre kula hale 41 zon foijjonto Hoiyañsurir Ruáingga ókkolottún boyan ókkol loiyóre duniyar muúntu report ibáre niyalaiyé en hoiyóre hoiyé. Ar hítara report ó ar satellite photo ókkol ar video baade oinno familittún photo ókkol faiyé dé iínor meddek mutabek confirm goríyore duniyar muúntu tuillé. Ar Mog bagi hoóde híine Arkanor mazé azadilla larái gorér buli hoileyó Ruáingga koumoré ettorfiya zulum gorédde híinoré Ruáingga koumor boyanottún faa giyé. Ar Ruáingga ókkoloré larái douranor mazé maiyafuain, burafuain, bekosúr ókkoloré héfazot gorónor mazé Mog bagi nakamiyab óiye, aró todde héfazot goríbou, gurafuain, maiyafuain, oinor mazé mela mariyóre bala zuri endilla zulum ottisari ókkol goijjé dé yíanor reportoré faa giyé. Ar endilla Ruáingga koumoré lagatar genocide ódde iínoré rukíbolla military council ar Mog bagir duní partiroré pressure duniyattún dibolla buliyóre Human Rights Watch or torfottún report or mazé hoiyé dé ettún zana giyé. Eha endilla házar házar Ruáingga ókkol Mog bagiye mari félaiyóre din bodin endilla ódode misá hotá ókkol hoór, ar Ruáinggar fara ókkolor mazé Mog fara banai der, tarár din bada dinna kena asé iínoré, ar tará din niki dui ekzon moijjé dé iínoré házar házar moijjé buli hoi duniyar muúntu history re recreate goríbolla buliyóre ziín Mog bagir lobby ókkolor torfottún kucíc gorér, yíanor mazé tará systematically yóre gorér, kintu Ruáingga koumor din niki azadir ham ókkol asé, ar siyasi party ókkol asé, activism gorédde, itarár torfottún ek báiye loi ek báiye fózzat gorar mazé thaim zargói, Mog kafer ziín asé, itará ettefak ói faijjé, ar tará kamiyab ói farer. Ruáingga ókkol ódode lagatar zulum hát asé dé yíanolla buliyóre Allar uore biccác goró, dinor uore biccác goró, ar Allar kanun ziín asé, iínoré cúndor gorí maniyóre zodi goró dóide gilé, ek báiyoré ek báiyor gusso zibá há asé, ek báiyoré ek báiyoré mari féle dé zibá asé, ibá dilor mazé no aibó, sóiyi rastar mazé soló dóide gilé, yíanolla Allattú toba goríyoré, Allattún maf sai, nizor hók nize siníyoré iman amol banai duniyattún zaibolla kucíc goríba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó dóide gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó dóide gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.